YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъ хӀакъаб жо хӀакъалъун бихьараздасан гьареги, гьелда нахъе лъараздасанги гьареги, батӀулаб батӀулалъун бихьараздасанги гьареги, гьелдасан рикӀкӀалъаралъунги гьареги. Аллагьас нилъер мажлисги къабул гьабеги, гьанир рачӀинги Аллагьас гӀоло ккезабеги, гьаб гӀуцӀаразулги, цинги гьалъе квербакъаразулги Аллагьас аза-азарде бахин гьабун къабулги гьабеги. Гьев Ибрагьимул ГӀуради, рахӀимагьуллагь, кӀудияв кутакаб цинги гьесул гӀилмияб даражаялъул убаги бицана, кӀудияв гӀалим, кутакав цинги Дагъистаналъ жинасан пайда бахарав инсан. Гьевги, гьесда релълъун цогидалги гӀалимзабиги, диналъул вацал, нилъее рокьула Аллагьасе гӀоло. Гьел нилъее Аллагьасе гӀоло рокьула, щайгурунани гьел ругелъул Аллагьас кӀодо гьарурал, жидее Аллагьасе мутӀигӀлъиялдалъун жал машгьурлъарал, Аллагьасул рагӀи ракьалда тӀибитӀизабиялдалъун гьабиялъе гӀоло жидеца, цинги Аллагьасул хӀукму, шаригӀат ракьалда тӀибитӀизабиялъе гӀоло жидеца гӀумруго цадахъ кьурал, щибаб лахӀзат гьелда тӀад инабурал гӀадамал. Гьев нилъер БетӀергьанасе мутӀигӀлъи цӀикӀкӀаравгӀан лагъ нилъееги цӀикӀкӀун вокьулаха гьев Аллагьасе гӀоло. Щал чагӀиха гьел гӀалимзаби, диналъул вацал, гьезул хӀалтӀи-пиша щиб? Нилъеда бичӀчӀизе ккола гьеб. Саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда батула, гьес абуна, гьес умматалъе васиятлъун гьабуна: «Таракту фикум шайайни», дица нужехъе лъана кӀиго жо, абуна гӀалайгьиссалам аварагас. Аллагьасул каламги, Къуръанги, жиндир суннатги. Жиндир хӀадисги, жиндир суннатги тана дица нужеда гьоркьоб, гьеб кӀиябго жо нужеца ккурабгӀан заманаялъ нуж къосинал гьечӀел. Гьеб кӀиябго нужеца ккурабгӀан заманаялъ нуж битӀун ккезе ругел, нуж алжаналъуги ине ругел, гьеб кӀиябго нужеца рехун танани, гьел кӀиялдаго нуж нахъе лъинчӀунани, къосинеги ругел, жужахӀалъуги ккезе ругел кӀиго жо тана дица нужелъ. Аллагьасул каламги тана, авар жиндир суннатги тана. Гьеб Аллагьасул каламги, гӀалайгьиссалам, аварагасул суннатги, гьесул гьев чӀаго вуго заманалда, аварагги вуго заманалда, асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, гьезие гьеб балъгояб букӀичӀо, гьеб кутакалда бичӀчӀулеги букӀана, цеве гъуза цинги аварагги вугелъулха, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, гьезие бигьаяб букӀана гьеб рахъалъан нахърилълъине, щайгурунани гьел рукӀаналъул иццда ругел гӀадамал. Гьанчи, гӀалайгьиссалам, авараг цевеса араб мехалъ, асхӀабзабазулго заманаялъ байбихьана гьаб кӀиябго жо бичӀчӀунгутӀизе, Аллагьасул каламалда жанисаги мекъса-мекъса хӀукму бичӀчӀизе цо-цо гӀадамазда, гӀалайгьиссалам, аварагасул хӀадисалги мекъса-мекъса ричӀчӀизе цо-цо гӀадамазда, асхӀабзабазул заманалъго байбихьана, диналъул вацал, гьеб. ГӀали, радияллагьу гӀангьу, ГӀали асхӀабасде вахъана цо пулан: «Ле, ГӀалила, мун капурлъанила, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагасул вацгӀал, дусул дурц, дусул рукъалъул чи». Бищун хириял гӀадамал, умматалда жаниб бищун хириял гӀадамазул чи ГӀали, радияллагьу гӀангьуясде абуна цояс: «Мун капурлъанила, ГӀали». Щиб асул хӀужа? Асул хӀужаги буго Къуръаналъул аят: «Инил хӀукму илла лиллагьи», абураб, «Якъуссул хӀакъа ва гьува хайрул фасилин». ХӀукму къотӀулев чи Аллагь гурони вукӀунарила, ГӀали. Дуца пуланаб лъугьа-бахъин ккараб мехалъ, дица халат гьабичӀеб бицун теле къокъго, пуланаб бакӀалде дуца Абу Муса ал-АшгӀари абулев асхӀаб витӀанилаха, хӀукму къотӀе жидедаги, жиндаги МугӀавиятида гьоркьоб хӀукму къотӀин абун, гьагъаб жоялъ мун къосанила, хӀукму къотӀулев чи Аллагь гурони вукӀунарила, инсанасухъе хӀукму къотӀизе тӀамиялъ мун къосанила, мун капурлъанила гӀадин абун, мекъса гъоб аяталъул магӀнаги гьабун, мекъсаги бичӀчӀун ГӀалиде куфру гӀунтӀизабуна, радияллагьу гӀангьуяс. Лъумер дица щай бицунеб бугеб? Гьагъаб заманаялъго байбихьана гъоб Къуръанги хӀадисги мекъса бичӀчӀизе гӀадамазда. Гьеб заманаялъ, гьеб мехалъ тӀаде ирга щвана дол гӀалимзабазде. Гьеб гӀалимзабаз, радияллагьу гӀангьум, асхӀабзабазул гӀалимзабаз, асхӀабзабазул гъорлъ рукӀарал хасал гьел тӀад тӀачӀарал имамзабаца, тафсиралда тӀачӀарал, цинги гьезаса хадуб табигӀиназ, табигӀу табигӀиназ, нилъер ункъого мазгьабалъул имамзабаз байбихьана гьаб уммат къосиналдасан цӀунун, доб Аллагьас, гӀалайгьиссалам аварагас нилъеда васият гьабун тараб доб Къуръанги, доб хӀадисги бичӀчӀун, битӀун бичӀчӀизабун халкъалъухъе баян кьезе. Баян гьабун, баян гьабун, мухӀкан гьабун, къосиналдасан цӀунана доз уммат. Доз уммат къосиналдасан цӀунана, гӀадамазе гьукъун, лъаларес бегьуларо гьалда аскӀов къазе, гӀалим, мужтагьид вукӀине ккола абун правилабиги лъун, гьаб Къуръаналдасанги хӀадисалдасанги хӀукму босизе кканани, мужтагьиду мутӀлакъ вукӀине кколин абун къагӀидаги лъун, гьалде вахарав чи вукӀине кколин абун къагӀидаги лъун, лъалес лъаларесда малъулеб, лъаларес лъалесда гьикъун гурунани гали босулареб гьаб диналда жанибин абураб къагӀидаги лъун, гьадал имамзабаца, рахӀимагьумуллагь, гьадал гӀалимзабаз цӀунана гьаб шаригӀат, битӀараб нух, гьаб умматалъул 95 процент гьез цӀунана битӀараб нухда. Ккана гьезда нахъги рилълъинчӀел, жидеда бажарулин ан ккарал, муржиаталила, карамияталила, цинги рафидияталила, мугӀтазилат, батӀи-батӀи рикьалаби лъугьана, дол 73 рикьи лъугьин ккеларищха? Дол лъугьана доб Къуръанги хӀадисги жидеца битӀун босизе лъалел гӀадамазда нахъе лъине бокьичӀелъиялъ, жиде-жидеда ракӀалде ккараб къагӀидаялъ доб босиялъ, мекъса ккун ана дагьал гӀадамал. Амма цӀикӀкӀарасеб уммат гьаб ункъавго мазгьабалдаги нахъ, цинги кӀиябго гӀакъидаялъул, цинги мазгьабалдаги нахъ, ашгӀариясдаги, Абу Мансур Матуридиясдаги нахъ, тасаввуфалъул имамзабазда нахъ, гьелда цӀакъ чӀана. Гьединан дол имамзабацан байбихьун лъалес цо мугӀалимас мутагӀалимасда малъун, гъосие малъизе изну кьун, гъос гъосда малъун, гъосие малъизе изну кьун, загьираб гӀелмалъулго гьагъабго къайдалъ изну кьун, мутагӀалимас мугӀалимас малъун, гъосул гӀалим вахъун, цебеса-цебе кодоса кодобе кьун, кодоса кодобе кьун щвана гъов Ибрагьим ал-ГӀурадиясдаги, рахӀимагьуллагь. Ибрагьим ал-ГӀурадиясги гӀатӀидги гьабун, кӀудиял хӀалтӀаби, жиндир заманаялъул масъалабиги баян гьарун, гъураги рицана гъол. Руччабазул масъала кутакалда жакъаги кӀвар бугеб жо буго гьеб. Цинги добго хӀарималъул масъала кутакалда гъо жиндир замана, жодо-жодо заманаялъул масъалабиги баян гьарулаго гъоз цебеса кьун, гъосулги мутагӀилзабаца цебе бачӀун, гьедин цебеса цебе жакъа нилъехъеги щвана, диналъул вацал. Гьал гӀалимзабазул чӀир, силсила. Гьел чагӀи руго кутакалда кӀвар бугел гӀадамал. Кутакалда гьаб умматалъе кӀвар бугел гӀадамал. Гьелъ буго гӀалайгьиссалам аварагасги абун: «العلماء ورثة الأنبياء». ГӀалимзаби руго аварагзабазул варисзаби. Гъолеха гъозул варислъи, аварагасул, саллаллагьу тагӀала ва салламасул, ирс ракьалда хутӀана гъол сабаблъун. Гъол Аллагьас сабаблъун ккезарун, гъол хӀалтӀун. Мекъса-мекъса дубе-гьанибе гьаб уммат биччачӀо гъоз. Гьелъинги, диналъул вацал, жакъа нилъее кутакалда кӀвар бугеб жо ккола. Ибрагьим ал-ГӀуради, гьидал чан рукӀин чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзаби, жакъа ГӀурадияс бицун вугониги, гьединго цинги Муртаза ал-ГӀуради, хадув вукӀарав, цинги гъосул заманалъ вукӀарав, цинги мачӀараса багъужалав хӀадисул мачӀари, цоги-цогидал дира цӀар лъаларги, цинги жакъа бицин гьакъал щоларги чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзаби, гьагъал гӀалимзабазул нух, гьагъаз малъараблъун бугеб жо, нилъеца ккунани, нилъ рукӀине руго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагас малъараб гьабурал чагӀи, доб Къуръанги суннатги ккунани гуронани нуж битӀун кколароин абуралъун бугеб, цинги жо, гьадалда нахъе лъалалъун, доб ккурал гӀадамаллъун рукӀун нилъ, гъозул нухги лъазабунани, гъозул тӀахьалги цӀаланани, гъозул ирсги цебехун бачанани, гӀалимзабиги, хӀакъикъиял гӀалимзабиги ругонани, гӀолохъабаца гьебги лъазабунани, гьеле нилъее талихӀ. Гьеб буго жакъа нилъеги Ибрагьим ГӀурадиясул бициналъул мурадги гьеб букӀунани, нилъеца Аллагьасде гӀоло гьесдехун бугеб рокьи загьирабиги, гьесул нух кквезе цӀияб жигар жаниб бижизабиги. Гьес цинги гьабуралъун буго жо бицана, борцана, бецана, лъугӀана, бегьуларо, диналъул вацал, гьеб жо данде кколаро. Гьеб жо къваран буго нилъеда бичӀчӀизе, Ибрагьим ГӀурадияс гӀумру кьуна, цохӀо ГӀурада гуреб, цохӀо цинги Шамил район гуреб, цохӀо цинги гьаб магӀарулъи гуреб, Дагъистанго батӀулаб жоялдаса хвасар гьабизе. Надир шагьидасан гьеб Дагъистан дунияб рахъалъа хвасар гьабиялдасанги цӀикӀкӀун хӀалтӀи буго гьесул, динияб, рухӀияб рахъалъ гьес Дагъистан хвасар гьабуна, гьес къосарабги мекъабги жо Дагъистаналда биччачӀо, битӀизабуна, битӀараб нухда, гьеб битӀараб рахъ ккураб цо кӀудияб бакӀ ккураб, магӀаркь абураб киниги гьеб щула гьабурав чилъун вукӀана Ибрагьим ал-ГӀуради. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьеб нухги цӀехезе, лъазабизе, история хӀисабалда, легенда хӀисабалда бицун течӀогун, хӀакъикъаталда щиб жо гьабулев чи дов вукӀарав, жакъа дов вукӀараанани, дос жакъа нилъеда щиб абизе букӀараб, щиб жо дос нилъедасан тӀалаб гьабизе букӀараб, жиндирги бицана нахъе ана нуж, нуца гьабулеб щибин абизе букӀичӀищ, нилъеца дураса рахъараб мехалъ, дов мажлис лъугӀарабго батӀи-батӀиял мункараталги, досул хоб кьватӀире гӀадал жал нилъеца гьабураб мехалъ, щиб жо абизе букӀаралиги ракӀалда чӀезе ккола нилъеда. Аллагьас Къуръаналда абула, диналъул вацал, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ле, гьав инсан, абулеб Аллагьас нилъеда хитӀаб гьабулеб буго. ما غرك بربك الكريم. ГьадигӀан сахаватав, дуе бокьараблъун бугеб нигӀматалги, дуе данде кколеблъун бугеб, цинги дуниялда кинаб нигӀматалги рижун сахаватав, рахӀаталда мун тарав, гьев Аллагьасдалъун гуккизе мун чӀеялъул магӀна щиб? Сунца мун тӀамурав гуккизе чӀезе? Аллагьасул нигӀматалдалъун гуккизе чӀей. Гьелъул магӀна щиб? Аллагьас лъикӀ танагӀан чи мекъса хьвадиха. Сунца мун тӀамулев вуго мекъса хьвадизе? Гьедин хьвадизе бегьилищ мун, гӀайиб чӀвалеб Аллагьас? Ле, инсан, дица вижарав дир лагъ, дир гӀабд. Мун сунца тӀамурав гьадигӀан дир сахаватлъиги бугеб, дица сахаватлъиялъухъ шукру гьабичӀого гӀакса хьвадизе мун тӀамурав жо щиб? Бегьилищ мун гьедин? الذي خلقك فسواك فعدلك. Мун жинца вижарав, فسواك, дур лугби жинца ритӀазарун, рекъезарун вижарав, فعدلك, дур черх битӀизе рекъезарун вижарав. في أي صورة ما شاء ركبك, жиндие бокьараб къайдалда мун гӀуцӀарав Аллагьасде данде вахъине дуе ккараб жо щиб? Гьеб нигӀматалда гъорлъги мун гъанкъун вукӀун вугев хӀалалъ. БачӀун бугеб щиб жакъа нилъеда, диналъул вацал? ГьадигӀан гӀатӀилъиялда ругеб мехалъ, гӀилмуги лъазабунгутӀизе, динги лъазабунгутӀизе, гьелда накъун хьвадизе, гьебги нилъеда бицунеб-бицунеб унхӀал гьелда жаниб гурони хвасарлъи гьечӀин абун. Нилъеда бачӀун бугеб щиб? Калла, воре, инсан, мун гьедин хьвадуге. Воре, мун гьедин вукӀунге, абулеб буго Аллагьас. Дуца, мун гуккизе чӀуге дир нигӀматазда шукру гьабе дуца, гьел нигӀматалги хӀалтӀизарун, гьелги кванан, гьел кьараги гьавун, цинги гогьги гьавун, мун дида данде вахъунге, дуего квеш ккола. Хадуб Аллагьас хитӀаб абулеб буго капурзабазе: «Бал туказзибуна биявмиддин». Гьедин гьабичӀоха нужеца, ле, капурзаби, нужеца къиямасеб къо гьереси гьабулеб буха. «Ва инна гӀалайкум лахӀафизин», амма хӀакълъунго нужеда тӀад ругелха малаикзаби. «Кираман катибин», жодоца гьабунщинаб жо хъвалел малаикзаби ругеха. «ЯгӀламуна ма тафгӀалун», эзда лъалебха, эз хъвалебха нужеца гьабулщинаб жо. Калла, гьедин толаребха. «Иннал фуджжара лафи жахӀим». Къосарал гӀадамал. Калла иннал абрара лафи нагӀим. Малъар гьабун хьвадарал гӀадамал нигӀматазда даимлъизе руго къиямасеб къоялъ. «Ва иннал фуджжара лафи жахӀим». Къосарал гӀадамал жужахӀалда жанире ккезе руго къиямасеб къоялъ. «Яславнагьа явмаддин». Гьел гьениб жанир лъугьуна къиямасеб къоялъ. «Ва ма гьум гӀангьа бигъаибин». ТӀокӀаб къватӀиреги рахъунаро. «Ва ма адрака ма явмуддин», абулеб Аллагьас аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуда лъалебанищилаха, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъалеб хоб, нилъее бицун жо буго, дуда лъалебанищилаха къиямасеб къо щиб къояли? «Сумма ма адрака ма явмуддин», нахъеги дуда лъалебанищилаха кигӀан щиб къо бугищали? «Явма ла тамлику нафсун ли нафсин шайъа, вал амру явмаизин лиллагь». Гьеб бугилаха къо, цониги чиясда, гӀадамасда гӀадамасе щибниги кумек бажарулареб Аллагьасе бокьарасе гурони, Аллагьас биччан тани гурони. «Вал амру явмаизин лиллагь». Гьеб къоялъ кинабниги хӀукму, кинабниги Аллагьасул кодоб, гьоркьоб васитӀа гьечӀогун кинабниги Аллагьасда бараб букӀунеб. Гьеб къо бугила гьеб, гьеб къоялъ жужахӀалъув кколила нуж малъар гьабичӀони, ле, къосун хьвадарал гӀадамал, абулеб Аллагьас ва аяталда жаниб. Диналъул вацал, гьаб къосаразда гъорлъа нилъ ккечӀого рукӀине гӀумру кьурал гӀадамал руго гьел гӀалимзаби. Щибаб лахӀзат, къасиги къадги, гьез хъван бущин тӀехь балагье. Жакъа цо жо хъвайин абураб мехалъ, цо щитӀинаб жо хъвайин абураб мехалъ, цӀалеб ургъел, гьаб жо хъвазе кӀвахӀаллъун. Гъоз канлъиги гьечӀеб, санагӀалъиги гьечӀеб, цинги ресги гьечӀеб, кагъатги щолареб гӀадамаца хъван бугищинаб тӀехь сунде гӀоло, диналъул вацал? Нилъее букӀине, нилъ битӀун хьвадизен, нилъ жужахӀалъув ккечӀого рукӀине. Аллагьас цӀунаги кинабго, Аллагьасул цинги ццин бахъиналсан, Аллагьас рахӀматалда гъанкъизе раги нилъ кинаниги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.